Kukuqala ke ngoku koba lo bhuti edecide into yoba ufuna ukunibulala. Iqhubekela phambili lento ayehli. Iyezela sebhedini kwaqala sasingena kwenye phase okanye kwenye level. Sure. Umama umfundisi kungone bezoconfessa ngoku seniphumile emshadweni dad. Esithi babalwa andifuna uxoka mntana. Ezinye izinto ubuzixelele zona. Benqomba uyaxoka ke lo mntana. Ndimve ugalume qombe noTex Mos unenhlaba unayo yonke inhlobo yegana unayo. Yeah. Ndimva apha endlini ba uyazikhokha. Yo. Ndiqonda ndikrobe ndingene imistake endayenzayo. Ndangena ngefestival ndifuna uyothatha lanto. Ndangena komzawungena halfway. Yes. Ndithe ba ndingene tata ndathi wastart imoto. Wahamba. Ubuza into bomama. Ufuna ukushiya nabantwana because le ndoda iza kubulala. Iproblem i1. Wena uThixo awurecognize umshado wakho. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele, sibonge nje bazalwane, umusa, konke sikwenzayo sisizwa uye, siyambonga nje siyamdumisa kakhulu. Ngiphinde ngibingelele nje abangcwele kwizindawo zonke. Siyabonga abazalwane lokho niyabuya niyabukela. Ngiyazi last time ivaleke i-message esisaqhubeka nayo ila ikhona impela wonke umuntu eyidinga. But ke yona siyaqhubeka nayo nje. Sabonga nje ngayo yonke support eniletha abazalwane ngoba siqhubeka kuyiparty ebikade sivele sikhona lo part 2 ithi ngasakhuluma kakhulu but nje ithi aphinde abingelele usisubabalwa. Amen tata. Yebo. Ndibulise futhi umoya ongcwele. Yes. Ongumholi wethu. Yebo. Ozosigayida ezintweni zonke. Ndibulise bonke ke viewers. Yebo. Sekota 2 Media. Engathi upart 1 khange nibabulise. Ndiyababulisa viewers zeKota 2 Media. Ndiyayibulisa ifamily yonke yeKota 2 Media egameni lenkosi uJesu Kristu. Njengoba utata ke seketshilo igama lami ndingubabalwa Magayana. Ndisindisiwe ndiyayithanda inkosi. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Hayi. Ubusu uyikhulumile indaba lapha yakuphathwani nje ibackground yakho sijoyineke manje la ugcine khona because ugcina uyaphuma esibhedlela uconfused wedwa uyasaba futhi because uprotector umyeni wakho nomshado wakho awukwazi ukuyireport le ndaba le siqhubela lapho umntwana usele esibhedlela. Yebo. Okay. Okay dad mandibonge futhi kwakhona. Yebo. Umntana dad usesesibhedlela. Yebo. Uyagula futhi uyakhumbula bendithe kuphathwani ngoku bensazama bekuthiwa makhe ngizama ukumncancisa kwaye kwatshintsha ikhala ebusweni. Yebo. Yes. So waphindela back ke ngoku kwezama jeans ebehleli kuzo. Engakwazi ukuthini because akhonde ibithembisa actually akhonde ibithembisa kuba like angaphila. Yebo. But ke ngenxa yenceba yenkosi ke ndabeke ndingumuntu namapho o-recovery shayo ku-operation kwaya noko kulunga kwaya kulunga. Abantu ke la xesha ngathi babe secaleni kwam zichomi zakhe because ngabe uyakhumbula ndandibiza bona xa ngaba ndingekho right ndingekabeleki nango senibelekile ke ngoku bebekhona bebekwandihambisa esibhedlela baphinde bandilande. So uThixo wangomncedi tata ndaya ndiba right intombi isahleli ke esibhedlela ayindayithembisa uba izoba right. Yebo. But kwathi ngenxa yoba I think ndahamba inoba seke nayo nonyaka or 2 years emveni koba ephumile esibhedlela umntwana. Yes ngizawubuyela back. Oh okay. Ndacinga dad into yoba uThixo akasosidenge. Why ndisitsho? Yebo. Eyivumelela into uba mayenze kuba la mntana makabe kula meko
Inkosi tata xa ndicinga yaye ndibona into yoba anizukhopha alone plus nomntana. Oh. Yaye yafika lonto engqondweni yami. Okay. That uyivumele ngabomi le nto inkosi uba lo mntana makahlala apha esibhedlele. Malona makabe ezama ukuzifind out, yes, ebuyele esimeni. Kwenzela into yoba noba khangaza anixelela uba kwenzela into yoba xa ndibuyisa umntana eza kuye afike right. Oh yes. Because tata kwaqhubeka manje ndisiya futhi nami ndizibona ngokuba okay right ndi right ngosenikwazi ukukhwela itaxi ndizibuyele ndi right ngoko. Yebo. Inkosi yamphilisa umntana. Imphilisa kanjani? Yes. Ndimane ndisiya. Ngenye imini ke tata ne. But ogqirha shemani Phithemba man, hayi man. uPrincess uzoba right. Ukho into esiqaphelayo apha kuye uzoba right. Azothi ugqirha ngenye imini andibizele ecaleni athi baba lo khanixelele. Uyathandaza. Noba ikhona into oyithembile. Ethe mina ke hayi ndiyathandaza because unibona xa ndifika apha elantukeni apha ICU. Sometimes before ndiyoqala kuye ndandiyenthandaza sendilapha ndithandaza before ndiyomphatha. Ndithandaza. Athi ungayiyeki lento yenzayo because uThixo wakho uyakuthanda, uThixo wakho uyakusebenzela. Abantwana bandi kudala ndiphangela apha. Abantwana bebekulameko. Yeah. Abalenze ixesha. Bayasweleka. Sayothuka into kaPrincess. Babe sebazi negama lakhe. Sayothuka into kaPrincess. Uba usindile kwesisimo ebekuzo because izilungs zakhe bezingabonakala njengelungs zomuntu xa sijonga. Bezingabonakala abazingaze zifunction xa sijonga. So that type tata ngumthandazo ayikho into endinayo. So ndaqhubeka ke tata manje ndisiya ngenye imini ndiyafika ke ngoku tata apha esibhedlela. Andithi alo njengoba ndingena eminyanga ICU. Yes. Sendiyazi icourt yakhe. Sendiya xa ngena nantya sendiyazi. Oh. Yo xa ngena ngenye imini tata akho mntu ayikho icourt. Ndasothula isikhalo. Beza bebale bathi babalwa yima. Ndithi ndimela ntoni utheni ubhubhile utheni njengoba ebhubhile ngekho uphi kwenzeke ntoni? Kwathiwa nantya tata a miracle. Uhleli ukhutshwe everything udlalele pha. Wow. Uhleli uyadlala njengomntana. Ndibuza ke okay guys izolo bendilapha. Le ntombazana izolo ndishiye ikwisimo esirongo kakhulu. What happened? Yeah. But we don't know. But ebusuku sibonile into yoba uPrincess yambambezela kwezinto esimfake kuzo. Okay. Samtesta samkhupha sifuna ukumbona into uzawukwazi na on her own. Yebo. Kuthiwa nangu yambona phaya udlalela. Ndandiready ke inkosi ayindibona into yoba ke ngoku ndizakwazi uba ngumama kulo mntana. Yebo, ngiyakuzwa. Yamphilisa inkosi. Waphila uPrincess. Andinagama tata. uPrincess igama nje. Ligama nje eliyavuka kum because bendikholwa ukumkhwaza xa ngena pha ndenza indlela yoba amazi umama naxa seke khona umama xa ngena ndikhwaze princess. So naselapha esibhedlele ke ngoku waziwa ngoba unguprincess. Oh yes. So awunagama igama likho ndinalo bendinalo but inkosi indinikele enye igama after yonke lento tata yonke lento bendiko wathi inkosi lo mntana ngundinani. Inkosi yakhuluma nawe impela. Ngundinani lo mntana. Ndithi ke mina ke ndinani. Athi yes I am with you. Lihle igama. Yebo. Okay. Wangundinani. Yebo. Wadischarge. Wow. Uma esibhedlela. Phofu ke njoba ephuma esibhedlela tata xa umjonge ukuthi ba umntana ebesesibhedlela. Umhle uright uphelele. Saphu. After how long esibhedlela? Yo uhleli tata. Phathi inyanga khangayigqibe. Khange dibe inyanga. Okay. Khange dibe inyanga. I think yilento endibendisiphethe kuwe. Inkosi bifuna ngiqale mina ndibesemandleni. Because alinto ye-operation ikubamba mhlawumbe into engamhlawumbe nge2 weeks uziba hayi noko but ezibixesha and baxela into basuvuma because inalanto engathi ungasolo ugobile suvuma uba goba hamba straight kubhlungu but uyatsaleka but ufuneka wenze lento uqonda ba
izokusebenzela and izawukhawuleza ukwenza uphile. Yebo. So ndaba right waphuma uprincess. Saqala enye ijeni no princess. First day efikile uprincess. Yebo. Ebusuku. Wafika utata phango ngabango 11. Hayi akafiki kuba tata mhlawumbe umntana ekhona. Ufika nje uyazihambela nje ubhuti yakhona nje uyazingena yaziphumela nje angathi ayikwakhe akusokwakhe ngomnye umzi nje akaboni noma khona noma akekho it doesn't matter nje. Kalo le first day afika wobusuku afika ngangule mina afike khona. Oh okay. Wafike animane ba wecima anani batata wecima mhlawumbe lo mntana unoba uzofela kwesasibhedlele noba kwenzi kantoni because wafika wambona uphumile. Semeke uphumile. Ngiyaphelela apho tata. Uphumile. Akukho nje ukumzombamba. Hayi ubanjwani ntoni tata? Ubanjwani? Angiyazi lento. Uphumile uprincess esibhedlele. Saqala life ke no princess yoba kusiphile soyithoke ngoko. Hayi yena nje stranger. Xa efikile nje ethanda bethuna kodwa umntana lo mntana ke tata nduxelele. Uyathanda ukhala pha kum. Umntana uyathanda mosukulila xa ifona. Yeah. Kodwa bakhe kwangena utata kamthathi. Athi cwaka. Athule. Hawo. Akhale tata kobunye ubusuku ndiqomba lo bhuti inkosi yami yini ba ukha kumlahlele kwelicala. Just bazofika bambe lo mntana athule, alale. Kusendihleli akakhala umntana ayimani ubukhala ndoni. Kaloku aba babini ngaba bafike ngela xesha nami ndisengumntana ningakhathanga ngalonto umama ekhona endiboma ungumzali kwabantwana. Ngoku ndindodwa ngofuneka nibe ngumzali kulomntana. Hayi ngezimini ngathi afike nyani tata. Amthathe futhi ndimbomba uthe cwaka athula athi tu. Okay. Lo nto tata andiyazi mani inhliziyo yalo muntu kuba kokwenzeke intoni kuyo. Akayibona lento ba hey man lo mntana lona connection. Yes, ndikenza utshintsha. Just for lo mntana. Hayi. Ngenye imini ngetata esibhedlele kuthwele ulantuka lo uprincess manje ndingamtyisi olunye ubisi ne. Yes. And cause ndizawubuyenza xa sendiphimele ndizabuyela emsebenzini ba prefer into ba mandimthengele iS26 gold bathi bebemtyisa yona phaya. Oh. Mandimthengele iS26 gold. Yes. Ngenye imini ngetata ke iphelile. Ndifonela ke ngolo tata kodwa ke inkosi yami nami ndiye ndizijaje ngamanye amaxesha tata. Ndifonela. Futhi wawenza into right futhi ngoba ubaba womntwana. Futhi umyeni wakhe. Unjani netata kodwa nimazi nje uba unjani. Hey. Ndimfone ngicela undithengele ubisi. Uprincess akuphelele lo bisi. Impendulo ndiyilindele ucema ukuthe ungamncancisa. Hayi khangatsho tata. Okay. Wathi hayi kamani ndisemall. Hayi ke nyancaba uye waya kwaClicks ke tata. Uthe sefikile ndinepicture yakhe ke ngoko la aisle andikho but ndiyamcinga nje ba. Wafika kule aisle yamabisi. Yes. Wajonga le S26 gold expensive. Wajonga X26 normal. Okay. Wanfonela. Wathi yima uthe iS26 noma S26 gold. Ndithi ke mina ke ewe X26 wathi soze ebantwini esho. Hawu. Wathi soze awuthendo edura kangaka mina. Hayibo. Ndithi ogqirha bathe yiyo zaba right for not 26 le normal. Asondenza lo nto. Wabuye ethenga iS26 le normal. Normal. Ayinaqoma nduzumtyisa wona shem because aloko aba bebesethi bayazazi isizathu uba makatyele iS26 gold. Bayazazi isizathu. Angikwazi ukuhamba ke ngokuba ndithi ndiyamshiya because andikhaleli ukuhamba naye. Hayi but ndazenza inzama makalifumana ubisi. Ngaphandle kwakhe ngaphandle kwemali yakhe because ukhale phana wathi yo imali engaka andicingi so ndenze lona. Ngathi akanayo. Unayo yonke inhlobo yemali. Hayi ke tata ke ngoko siqala ijeni ke noPrincess yama ndim noPrincess ke ngoko akekho kokwenza lento ayenzayo engene ephuma and yabona ke ngoko uxinzelelo endinalo bendinalo lo mntana engekho zandleni zami kunosana ngoko kunzima kakhulu ngoko kunomntana ngoko and ndilodwa ngenye imini thatha ifone ndifonela umama. Hayi ndiqoma ke ndimxelele mama hey mama kunje. Athi umama hayi icebo mandizomthatha
azothatha umntwana. Yes, mandizomthatha. Mm. Xa sozawubuyela emsebenzini ndizawunyuka ndizomthatha. Oh. Ngoba hayi uyamdinga umuntu kwesisimo okuso. Aluzohlala eKapa mina. Mandivele ndimthathe ndibuye naye. Okay. Ake sigqibe ke nomama. So uthe khona ke naye apha ngenye imini ke ngutata ke ngoku ndiyamxela into yoba ke xa sendibuyela emsebenzini umama uzawuzothatha undinani Yes. ayohlala kuye because kaloku ndithi ndiphangela i-night shift. Yes. So andirhaleli uba ndibeni like ndifuna umuntu ozawuthi mhlambe hayi andizulala apha nalomntana ndizolala kwam andirhaleli bahambe lala. Yebo. Endusemncinci. Kangandiphendule. Waphuma wahamba ndaqoma ke tata ayike ndizawuyenza because kaloku izaw affecta mina egqibeleni. Aluzuthi ndisemsebenzini ndizaw end up apha kwapha emsebenzini ndingasaperform kahle because ndicingela uba hey awanda la mntana la mama kamthathanga wahamba naye okanye akamthathanga kwenzeka oku noku. Kungcono ndimazi uba ukumama kuphela. Yes. Yes. Sihlale ke tata kube hayi akekho akayekanga la nto beyenza akekho. Uyangena nje adlalisa umntana nje umzuzwana aphuma hambi. Kanti ke tata afike akhupha impahla kwedropini ayine impahla zakhe ayine ahlambe anxiba bemhlabe pha uphume ngomnyango wahambe. Yo. Akacingi noba into ethile khona into ethile yaze yathi Angiyazi lento. Stranger nje uyangena enze aphume. Kanti angene hamba nechomi tata. Awu. Ufika ichomi ihlale pha ekhawuchini mhlambe yahlamba ahlambe ayine aphume bahambe. So kwazofikelela ke ngoku ixesha apho umama afikayo senza ubuyela emsebenzini. Yes. Wafika umama ezomthatha andithi uyayazi babe ndithe umama uzazomthatha. Akazange amgezele umama mtata. Hayibo. Ungazathi akusumkhwekazi wakhe. Dazoba buhlungu inhliziyo yami ngenye imini ndibuya emsebenzini. Ndabona umama inoba ukubona lento kuvalela izinto ngaphakathi ungathethi. Eish. Wangalila umama wami ayabuhlungu inhliziyo yami. Eish. Uliliswa ngilobhuti. Hawu. Tata apha endlini uba ngabe ukhona yena. Wenza izinto tata engathi akho kwamuntu omdala. Uthetha into afuna ukuyithetha wenza into afuna ukuyithetha. Uthi umama ngenye imini sathi sihlele apha nandiphangele ebusuku. Sathi sihlele apha nondinani umncinci umntana. Wafika ngo12 ebusuku. Wafika wathi gay amacango wavula. Uthi kusebusuku kunosana apha endlini. Wavula warise wenza yonke into afuna ukuyenza. Waphuma wahamba engaluvalanga. Waphuma wahamba ngene emotweni wahamba. Undaye ndaphakama ndawuvala ibhadla navala ucango. Waphuma wahamba. Iyaqhubeka tata lemeko. Andisayazi ngoba inoba kanene nenza yithini. Ndizothi ngotata nyimi ndibuye emsebenzini. Yebo. Xa ndifika apha endlini athi umama hayi ke babalwa le yenzeke apha ke zange ndayibona. Ndiqoma ngosami lo bhuti noba wenza intoni na. Wenze ntoni kwenzeke ntoni mama? Uthi ufike apha ehamba namagqirha. Ngamagqirha. Uthi ufike ehamba namagqirha apha. Abayi3 bengowesine. Uthi bangena bawongena kupha bedroom yakho. Uthi ke ngofuna njengoba bekula bedroom nje uyavakala uba kukhona some ritual eyenziwayo apha. Kuyasetyenzwa apha ku bedroom. Ndithi hayi bo mama nyani. Athi ke nyanisi. Hey tata. Ndiye kwi bedroom ndiyathandaza inkosi yami inoba into lebisenziwa ndithi inkosi yami noba yintoni andanoma ndithi tata sendiyanalifaya nje kwanto ngegama ngegazi lenkosi uJesu ndiyachitha zonke into bezenziwa apha ngegazi ndiyathetha nje. Yes. Andiboni into ndiba kwajonge andiboni into akuna sign. Akho sign tata. Yeah. Ndikhwele ebhedini ufika ixesha loba ngilale ndikhwele ebhedini. Yebo. Ndilale. Tata kusengakhona ndilele nje ndiqoma ndifuna ndithi umama makalale nomntana. Yes. Ndithi whatever ezokwenzeka ingenzeke emntaneni mayenzeke kum. Ndilale hayi tata ndivuke ngenayo nix. Hayibo. Kanti bekutheni? Ndiyazikele ngentata into. Kanti bekutheni bakwenziwa ntoni tata iphela iveki. Akho nto endiyibonayo. Akho nto yenzekayo. Ngenye imini tata ngumgqibelo ndiyavuka ndifuna uclean up kwi bedroom.
Yeah. nditshintsha nelineni ebhedini. Hayi ndithi ndikhuphe yonke into. Athi uma ngcwele khawujonga apha emacaleni ebhedini. Yabona mos ibhedi. Yeah. Ndithi khawujonga apha emacaleni. Yes. Nya ndijonga. Xa ndifika tata from entloko ukuyophuma ezinyaweni ibhedi isikiwe. Yo. Isikiwe. Ndiqomba no isikwa yintoni? Ndilibele into ebenzekile babe kuthiwa khona into ebenziwe apha. Ndivule tata. Xa ndisithi. Ugalula iliyeza lila ibhedi. And ke mina ke xa ndilala ebhedini tata mina ngikwazi ukulala ibhedi yonke mina ndilala ecaleni eli1 and yonke le nto yenziwe kule ndawo endithanda ukulala kuyo. Igalela uyeza ukuyophuma ezinyaweni. Ndimke lo uthatha umtshayelo dustpan ndiyatsala ndiyaclean and ndixoxa andizolahla bhedi nditsale ndiclean tana ndilitshayele eliyeza ndilitshayele ugqiba kwam ndinala ifile iyeza ndiqaba igazi lenkosi uJesu kuyo yonke le ndawo yonke le bhedi ndikhwele ebhedi ndilale. Yep. Xa kufika ixesha lokulala futhi ndilale nomntanam. Ndithi inkosi ke akho nto iza kukwenzeka kum. Yes. Ndilale nomntanam. Hayi futhi tata kungenzeki into. Kuzofika ixesha umama makahambe nomntana. Yeah. Ndibuyele emsebenzini ke ngoku. Sendibuyele emsebenzini kha umama ke ngoku sekedinwe kwayile meko yokuba angahlonitshwa angathwani and ke ngoku ume ngento yoba akazunhlonipha vela lokhu kwakhe akusokwama so une right onganhloniphi akamhloniphi tu tata tu. Uyamtshela umama ukuthi ngithola iyeza la. Ndimxelele kaloku umama ndikaloku xa ndiyochitha kwi-dustbin ndithi jonga lanto ubuthetha ngayo elanto ke elanto bisenziwa apha nansi. Yeah. Ake sithandaze ke nomama ndihambe ndiyochitha ke. Umama ke tata kufuneka xesha makahambe abuyele eEastern Cape. Ake nyani ke umama ahambe. Yes. Yo ake ngathi ebesithi benifuna nje ngabikho umntana kungabikho nomamakho uzonibona kahle uba ndingubani. Xa ngaba tata mhlambe nje umntana ngosese Eastern Cape. Umama phone ba kuphele ilantuka idiapers kuphela ubisi lela xesha sendizawupeya emsebenzini and andinamali nyani andinayo. Yep. Ndizama ukuhlanganisa akuhlangana ndimxelele ba kuthiwa ekhaya kuphele ilanto undinana kanabisi akanazi diapers athi andinamali. Yo. Aphuma hambe. Guess what tata? The same day uzawubuya ephethe ipaper bag yakwa Spitz. Yo. Iprice yale yakwa Spitz tata ipha kwi-paper bag. Uyibona ingena uba uthenge iteki tata ye 2.5 ethe akanamali. Ufuna ubonisa imali ndinayo. Cha imali engenayongo. Eyakho nalomntana anayo imali yena. Yo ingabe buhlungu inhliziyo yami. But inkosi wili andicomforte tata and kuvela icebo kuba undinani kufuneka efumene into azidingayo azifumane. Tata wayala mani uba ndikhe ndathi into ethile kuthi uyashota umntana uyagula yo athi gqitata nento entsha and akazuyithenga into engaphansi ke 1.5 akazuthenga into mhlawumbe wathi gqita into into 500 nakathi gqitata ephethe into evenqona ba Nkosi yami lanto ibiza uphuma. Yo and vele futhi ibiza uphuma. But ndiqhubeke azothi umama ngenye imini tata andifonela. Athi yazi baba. Yeah. Lento yenziwa ngumyeni wakho kuwe. Ndiyazi into enzayithetha uzununderstand ngoku. Kodwa one day ntanami uzon understand. Ndithi mina intoni mama? Athi umyeni wakho. Ikhona lento ayenzayo empilweni yakho. UThixo uyaqinisa. Uqinisa ngaye. Okay. Ndithi mama ipain iyakwazi ukumqinisa mhlawumbe umuntu. Hey. Athi wena ngelishwa ke isixhobe soqinisa wena ipain. Yo. Khange ndim understand. And kwabhlungu. Yeah. Ndibuza umama usuka apha mos. Uyibonile le meko senjo lento ayithethayo iyayenza isense kuye. And yadada ngixelele kulapho ndazibona khona into yoba sometimes abantu bayaqhela kuwe not intentionally. Okay. Inkosi iyakwazi ukubasusa abantu kuwe xa isebenza ngawe. Okay. Kuyenzeka. Tata mina ndixelele yazi ndandidinga tata ndidinga icall ethi
Ubaba lunjani? Yo. Ndithandazele emthandazweni. Umthandazo. Ndithi bawo ndicela nje uthumele umuntu ozawuthi baba lunjani. Ish. Ndicela bawo uthumele nje umuntu ozafike andihage. Athi baba kuzoba right. Yebo. Uvelaphi? Yo. Xhaka. Tata ndazibona ba hayi shame hayi. Yabona ngokusheke nje bandithethe ndihamba ndodwa. Ndirongo tata ndirongo nasemsebenzini nje ndizenzela nje dancedwa into ba besendiphumelela department ndandikuyo ndangene ngolandu nge-learnership. Okay. yakwa protection so nasendiphumile tata ndirongo. Andikhophi kwakule nto endiyenza apha emsebenzini kubi but isimanga kule nto eyenzeka kum ndiyamcela ndithi ba uyabona yonke le nto eyenzeka kum ndicela ingabhalwe emzimbeni wam. Mandinga ukubonela like xa ungabugqithe esimeni isathi uzawuluza emzimbeni ube wrong nje ube mbi nasebusweni ubonwe ngabantu uba hayi lo ikhona nje uyagula kwenzeka ntoni ndamcela uba nathi sobona ndiyacela ingabhalwa emzimbeni wami mayingabonakali kum mayaziwe ndim nenhliziyo yami bakwenzeka oku kum. Yeah. Indlela ndimhle ngayo tata wawungekutsho uba xa ndincokola sometimes koma ndiyayincokola emsebenzini kwi-colleague baba uyaphosisa ndithi wethu into elifini yami kwenzeka oku noku athi hayi awucingi tata ndimhle inkosi indibambe ile nto bendiyicelile futhi nje igcinile. Yebo. Kanti ke tata uqala ke ngoku kwamayi kukuqala ke ngoku koba lo bhuti edecide into yoba ufuna ukunibulala. Iqhubekela phambili lento ayehli. Iyezela sebhedini kwaqala kwasasingena kwenye phase kwenye level. Sure. Dazothi ngemini ndaneteke nandithanda yayibomvu nandithanda kakhulu. So ku Friday ndinxibe casual emsebenzini asinxibe uniform ndinxibe casual emsebenzini ndinxibe leteke yabanda ishushu ndinxibe yona tata xa ndibuya ndikhulule ndileqa uyohlamba because kuyabanda ndinxibe ikawusi emhlophe xa ndikhulula le kawusi tata xa ndijonga ikawusi ayibo andiyazi inekhala nje engayi-understandiyo xa ndithi ndiyajonga ihlangu ndiyavuthulula ihlangu zoyi-2 tata sigcwele liyeza mna andivanga needs mna ndihamba nje emsebenzini the whole day ndinxibe le nto ihlangu ezifakwe iyeza. Yo. Ndithandaze tata ugqiba kokubona kwami yonke loo nto ndithandaze ndithathe ndivuthule ihlangu zami ndizibekela ndawo hlala kuyo ndiqokelele yonke laa nto ndihambe ndiyoyilahla ndithi akuze kwenzeka nix empilweni yam and ubawo yazi tata uSomandla uthi uba nokota nje kancinci ezweni uthi uYesu kubafundi bakhe siwelela ngaphesheya we are crossing over. Yebo. Abafundi bakaYesu the minute ke bebona istorm yonke lanto eyesenzeka balibele uba belitheni ilizwi kanene bethu siyawela regardless of what you are saying now kodwa bethu siyangaphesheya. Yebo. Uthi xa kwazi ukulibamba ilizwi olithethile okay akubambe kwelalizwe because ndathi inkosi anikwazi ukuzayo kodwa khona sendikubonile kuba impilo yami ise ikwi-danger apha kodwa into endiyazi yi-1 khona enye ezophumelela. Amen. Akho into ezokwenzeka andinawo umphefumulo mna ozokhutshwa ngulo bhuti. Yebo. Ukufa i-cause of death kababalwa has nothing to do nalo bhuti. Amen. uThixo wayibamba lanto wanibamba kulanto kanti tata uyaqala yangamayeza ehlangwini yangamayeza ngoku seke andimazi noba andimazi noba ebese right napha ingqondo bakwenzeka ntoni tata bendithi mina ingathi bevele efika ifika xa ndisuke xa ifika ndingekho ndisemsebenzini avule nje ingubo avela afika agalela lapha ebhedini uyabona le nto ndizayibona egqibeleni yebo but bendifike between ishithi le lapha ebhedini nengubo kubhonti nje ugalele ebesenza nje ebesenza tata noba ebesenza lezilongo ezawufalo nazi into beyifuna ndifike tata ndivule ndiyothatha umtshayelo nditshayele ndizawulala with the same sheet nengubo ndikhwele la ndithi bawe bendithe I'm not going to die because of this guy. Ndikhwele ebhedini ndilale. Eyisimangaliso impela. Ndikhwele ebhedini tata ndilala ubuthongo. Kuso ndivuke ngiphangela. Ngenye imini tata
uyafika andithoki uthi uligqwirha uyathakatha ndibuza okay ndenze intoni Yes. ndiqoma tata lo akafuni ukuthi ezi zinto ekudala nduzizama ngabe fama zikubulele Ngiyahluleka. ndiyahluleka Yes. hence yebo ndiligqwirha tata namthatha ndathi una umzuzu and ngoku nenkosi into endenzela yona nepain le tata kusafani nakamehlo ami noko abuvulwe kahle ngoku andazi kwenzeka ntoni elifini yami Yes. ngimthi ngicela una umzuzu angandiphendula vele ahlale phansi ekhawushini ndihlale andikhawuthi ziyajongana ndihlale opposite yena ngithi mamela ke tata yabona la nkosi wayishiya wathi wayifuna Yes. udibene nami ndiyithanda indithanda Oh. and iyandiprotecta udibene Yes. nayo indiprotecta isandiprotecta futhi sezawundiprotecta ndithi mamela ke tata wabantu Yes. lo mphefumlo awunanto yakwenza nawe Yebo. uzayizama yonke into oyizamayo soze ndibulawe ngona Yebo. and ndiphinde laa nto bendithe ilantuka i-cause of death kababalwa ayinanto yokwenza nawe andisho uba ndizofa kodwa ayikuhlanganisi Yes. ukufa kwam ndizawufa ukufa ngexesha likaThixo kodwa awunanto yokwenza nayo Yebo. waphakama tata evutha ngomsindo kanti ndimthume into yoba makayokuqala enye into entsha Okay. Usebonile la isihlulekile. ihlulekile iyeza lihlulekile Manje uyoqala okunye futhi. qala enye into entsha ke ngoko Hayibo. ndithe ngenye imini wangena wathi ndihamba ndiya eMpumalanga ndiqumba ngaphakathi hayi wayeke waripota phi lo muntu uzihambela indawo azihambayo utsentsho akho nto kaloku indibanisa naye mina kuthena ngenxebo yeMpumalanga ndithe mina ke okay wenza ke lonto utata uqokelela impahla wafaka ibhekini waphuma wahamba ndithe ndilele ebusuku Yeah. past 11 to 12 yachinokho eminyango qoqo ayikho mandi tata ndayithanda la noko because yatsho kwavuka nabo makhelwane bakrobe esifestileni but bakroba bangafuni ukubonwa bakrobile uba kwenzeka ntoni Yes. because bazofona yo ndilibe negama tata endandinikwe emzini ndandingumilisa igama lami Ulinikwa uye. Milisa emzini kalonto xa utshata unikwe igama elitsha andingobabalwa ke ngondo ngomilisa so kufonwe ke ngoku ngomakhelwane Milisa kwenzeka ntoni ndithi ke mina ke kunabantu apha niyayivi noku kutsho abantu apha bathi ke abale lo sisi ababala bayi7 abantu abakulo mnyango ndithi ke mina ayibo abantu abangaka ndise ndiku bedroom itati yathi nokho ndide ndibuza uba ungubani athi uvula sifuna umyeni wakho ndithi akekho but okay uvula ke sifuna wena tata hayi ubusowutheka lokho wena ufuna umyeni akekho uthe ubheke eMpumalanga and ndisho inamba yakho nayo ungamfonela umbuzo akekho apho uzaxelela hayi bathi cwaka ndacima tata bena bahambile yaphinde yathi nokho vula oluca ansacengwa ke ngoko vula olucango ndathi uzalikhaba bhuti wabantu uzalikhaba ungene nayo nalo ubuyafuna batsho tata khange balikhabe but ke izinto zikaThixo ke tata zinjena ebethi xa iplan into ne ayiplan bekwenzeka iphinde ibuyele kumzoyixela uba bekwenzeka ntoni one of the guys azithunyiwe aphinde yabuya ebebekhona pha eminyango yebo uba sasithunywe kokuba siyokubulala ke umyeni wakho njoba sifuna yena siyamazi bakekho that's why kuwe a report ukuthi uya eMpumalanga exactly hey ulahla umkhondo uzabe ufuna ngathi yena ukude xa isenzeka lento yena akekho bathi uhambile wenzela into yoba wena ingaziba kwakho into ozotracer kuye back yebo qhubeka tata ngenye imini ndiyavuka ekseni ndivula ucango xa ndisithi tata ibhakla pha endlini indlela yomelele ngayo xa ndisithi tata nansi ayibhakla ikhutshiwe nansi ya ikhutshiwe khange ndive nix ngixelele ke tata abantu abakhupha ibhakla intoni babambile ba bangalikhaba ucango bangena bese kulula but inkosi yangavuma bangangena okwesithathu ndibheke emsebenzini
and ke ngoku emsebenzini ayikona into ilantuka into kula company i-shift zethu beziqala beqakhona baqala ngo-4 bangano 5 or 6 ndileqa u-6 kusebusika ndiphuma endlini ngo-5 leso sikhathi kanti kukhona abathunyiwe baxela nexesha lami endigqitha endaweni ethile ngalo by the grace of God banibona sendlulile kodwa ngela xesha xa sebeyibalisa ngela xesha bengigqitha bebekhona awu sebekutshela after hey isimanga senkosi yebo ndimxelela uba iyeke le nto yenzayo ayizuphumelela imizamo yo angabi namsindo angabi namsindo dazophupha ngenye imini tata elixesha bekusenamayeza ebengekeze pha kwi-physical ifuna manibulawe kwexesha lamayeza ndazophupha ndipha kwezalali zam ngathi ndiyahamba kule lali ilali yentombazana ndandikhula nayo okay kodwa sakho sasifunda sonke ngandiyahamba ndinxiba iziliphasi ezibomvu yes anazo Okay. azikho anazo iziliphasi ezibomvu apha endlini kodwa iphuphe enxiba iziliphasi ezibomvu yes so njengoba nxiba iziliphasi nje xa sendiphinde ndiyajonga ezinyaweni zami ndinxibe siyi-1 asikho eleft siyi-1 endisinxibile and andikhumbula uba siphume kanjani ingavuke ukuthi qatha engqondweni yam uba umakhulu kabani nguye ke wenze le nto esihlangu sithathwe ngabo ingathi ndiyajika ndibuyela back ndithi ndiyomfeyisa umuntu omdala umakhulu omdala apho ndithi ndiyomfeyisa ndiyomxela into yoba ndiyahamba ihlangu sam usithathile xa ndisiya ndihlela ngayo emzini wakhona kuthi gqi umntu ongumakhulu uyudade unxibe kakuhle uthwele uhlukile ngumntu omakhulu kodwa uhlukile kwabanye omakhulu ndibe nomdla walo makhulu andikwazi athi babala imaphu yho uyandazi nondazi igama lam athi uyaphi ndimxelela uba ndiya kumakhulu kabani bathathe ihlangu akhe ndibabone tata but apha engqondweni yam kukho le nto uba basithathile ndithi tata mama ndiyaphaa kulo bani ndiya kugogo kwabani basithathile ihlangu sam athi hayi basithathile sukuya ndiqomba maye ndicinge iyo le nto ingale ndlela endicinga ngayo akhange ndibabone yebo athi basithathile kodwa nasukuya ndithi mama ihlangu sam zonke athi jonga goduka abazokwenza nto yonke le nto abakuzama yona ubutshila ndithi ukubona tata nakuba ndincumile yebo ubutshilwa ndithi sendithi ewe benitshilo abazokwenza nto yho ndothuka tata ndaqomba hayi mani le mfazwe lena hey tata ijulile ayo yenyama le mfazweni kuyo inkulu futhi kakhulu ecaleni kwam kuthe cwaka akukho kwamntu ndicela enkonzweni akukho kwamntu kuthe cwaka umama umfundisi kungone bezoconfessa ngoku sendiphumile emtshatweni dad esithi babalo andifuni noxoka mntanam ezinye izinto ubuzixelele zona benqomba uyaxoka ke lo mntana ayikho lento ayithetha soze yenzeke emntwini lento ayithetha akukho umuntu onothetha lento komnye umuntu uthi uthi yaqaphela babalwa ezinye izinto ubuthi uyithetha nqomba uthi ndithi cwaka ndithi ke mna ke bendiye ndizibuza uba inoba lo mama undivile uba ndithi angaphenduli uthi ndixaba hayi ayisoze never ayikho into eyenzekayo khosa akekho umuntu ophendula kanje futhi nowenza ngalolu hlobo lu extra olwakhe ndithi ke mama ke injalo ke yenzekile saphuma ke tata mayize njengoba sesingene ke ngokuba mama ndifunelwe ilantuka izikoli mama zindibulale hayi yehluleka still wahluleka wanifuna ngokusiqo sakhe ke ngoku ufuna uzenzela umsebenzi ufuna uzenzela umsebenzi ke ngokwakhe yenzakala yonke lento enyangene engaki or eminyaka kaloku tata kaloku nditshate 2012 masibaleke ne ngoDisemba 13 14 15 16 17 ndiphume 2018 ngoDisemba yonke leminyaka kwenzeka ile drama engaka futhi uthe ihorror ngikule horror movie tata siya actor nje kuya actor nje apha but ke ngoku ingxaki yale horror ayinababukeli tata akho ndimnaye ndimnaye sizistoring soyi-2 apha akho bantu ubukeleyo inkosi kwenzeka ntoni abantu
ukuba nitata uqoma ingase ndifike ndithi Tashabangu empilweni nami kwenzokuthi noku akho into ithethe abantwini abantu nabo babona nje baba lo normally bakude babona nje baba lo normally esiqonda into ba yo inoba kuhamba kamandi emthatweni nakhe abayazi sure hayi ke yaqalisa ke tata yabona ke wethi xa enibambile andibetha tata wayesenza into efani yena yabona bangaba mhlambe undibambile hlango wandindawa afika abeka idolo apha kum esifubeni yo wayenga ukubona umuntu xa akukrwitsha ne yena ngasena ukrwitsha uyakhama yokhinya yes xa when he strangled me akazu kwenza ngalendlela inormally ubamba inhloko yami so uyayithena uyayijika ufuna ukukuphula intamo uyenzile several times nilwa usibambene kaloku andithi ndiyaziprotecta kaloku akazuvela asuke nje afika ndibambe funeka nami bekho into endiyenzayo like ndiyazama ukumpusha ndiyambhatha indoda egqibeleni akho nto endizoyenza andibeke phantsi tata andibambe uzama ukundijika intamo but uba kwenzeke ntoni andiyazi but ibingenzeki kodwa ibingengamandla ami nabe sendiphansi nabe lohlulekile mna ndiphantsi uyazama tata ukuyenza lento yakhe but akwenzeki ngenye imini sizoxabana ndiphandle ongasasiphandle khasifane kakhle phandle wakhawuleza wangena endlini njengoba ndilapha ngasemnyango ndimve ugalume qombi noteksi mos unenhlaba unayo yonke inhlobo yegani unayo ndimva apha endlini ba uyasikhokha ndiqonda asoze kaloku sana andizukwenza idrama ngaphezulu kwalo omeza sebehle ndiqoma ndingene endlini angazundidulela phandle mandingene endlini apha kuye azoyenza lento yakhe apha endlini sure andikhombe tata ngaso namhlanje ndidecidile hey madoda azasho impela ngidecide ke namhlanje dala decide but this time uyayibamba yake ndimjake ngithuleni akho lento endimandikhale futhi andiyazi dada uba kwathini noba kubona uvele ngathi kumnyama kuwe because kufanele uthuke ukhale ubaleke uxolise ndimjongile andazi mantata kwaso ngathi nje ndikwenye nje indawo khona into endisithile and yambona niba ngikhome ngesibhambi but ikhona nje into engathi ifuna ukundisitha ndingaboni kwenzeka ntoni andimazi ba yenza ntoni lo nto kuye wasijika hayi ke wandingena ngaso ke tata andiqonqa ngalo ndibetha ngaso qoba kwaphuma wahamba ndanje intombi ke tata emsebenzini ke kunoba kuyatshisa funeka ndibe ndivalile because aloku ndibethe kwezindawo ngaso ndanyamezela still ndahlala wakubetha lokho kokuthi awuzange uyesibhedlela khange ndiye esibhedlela okwesibini siyawa asivisisani za kule nto othi yesibhedlela siyawa asivisisani mina naye ebusuku noba izipast 8 qhakuka kwasebusika uyahamba anabantu nandiyifuna emotweni esemotweni ndandifuna something wathi semotweni ngoku xa ephuma ndiyamlandela konke makanike le nto semotweni before ahambe ingathi andisazi mantata uba yayintoni and xa ndikrobe emotweni nansi yayo uyibekile phaya so uyivulile ifestile ane uhlele ngapha kwilanto kwi-driving seat ndikrobe ndingene imistake endayenzayo ndangena ngefestile ndifuna ukuyothatha lanto ndangena qomzawungena halfway ndithe uba ndingene tata ndathi wastart imoto wahamba hayi wena istrato sami ke xa usuka endlini ubuhla ujikele uhambe uyojikela kwi-last house uyotshona hayibo bathini abantu 8 kalo tata kusebusuku kumnyama and kusebusika qoma ebusuku abantu kuyahlala ezindlini kuyabanda wastart imoto tata futhi nje wavele wanyathela hayibo wahamba amafutha and ekoma lo nje uba akazi uya straight ndithe uyasuka endlini ujike uphinde ujike waya wehla uphinde wajika uyabaleka uthe xa ezawujika kwesithathu wavele wabhreka tata ndaphuma undirhuqile phofu ndaphuma ndayobetheka kwipavement ngentloko afi ndaziva uba hayi ke
Wahamba khona ndijongela imoto andikho right kodwa amehlo ndiyabona wahamba kushiya kanjalo ngoba vele ufuna ukukubulala vele mhlawumbe wecinga ba noba ndifile almazi wahamba sure luckily kanti ndiwe phambi kwendlu umuntu bengisisi opposite nami andimazi ba wayikhutshwa intoni endlini but isendihleli kanti umuntu 15 minutes yeah andikwazi ndizama unyakaza inhloko lena ayifuni ukuphakama yebo caba uye waphuma la sisi cause indami kubone like ba ufuna uqomba intona lilela ayingomuntu nalo xa ifika ndimi wangakhali mina isakutheni ukwenza kantoni babe sekuphuma abantu ke ngoku afana cinge xa ngabe seyithethwa ke ngodade uthene lapha kube kutheni yayibona ba izinhloni nje ihlazo elikhulu uyabatshela kodwa ke ndithetha ndoda ata ndise unconscious because ndiboma ndiyakwazi ukuthetha ngoba you think you sayiqala ngaphi sayithini but andikho right man tata ingxaki lapha enhloko ndoba ndiyazi bandifuna unyakaza but inhloko le ayivumi so ndilele ke ngokanje bandigalela ngamanzi ngicina umamacimba ndifile naba bantu bakwazi ngathi ndingase ndi right yeka le nto enenzayo ndigalelwa ngamanzi kuyakhalwa inoba bebezama ukufonela yena noba kwenzeka ntoni because inoba after close to 45 minutes yeah wathi gqi kuze umuntu wrong tathathwa kodwa makasiwe ilantu ke nesibhedlela yeah ngiyathandaza bankosi yami cela ubuya right nale moto endikuyo ba uyayibona ile moto le bendidala ba mandilale kule ndawo ndicela ukuba right please ndenze ndibe right ndifuna ukujika ndifuna uyazibhedlela uwesi lo muntu onisesibhedlela yo saxa singena esigethini esibhedlela ndamjonga ndafika tata nkulu tata ngicela nisendlini hawo ndiphindise hayi tata ndandixolela into yobanza xa ngifika endlini ba ndiyazibona ndiphinde ndirongo ndisendifonela iambulance ndifonela umuntu ozondithatha nothi yena akakwazi ngalo tata uba andirhuqe azondiwisa the same person aphinda andithathe elantukeni and abantu abayazi bakwenzeke ntoni uzenza umuntu abokhathalayo ndaqoma tata ndiphindise ndijikise ndiphindise ndisendlini abantu khange bayazi nangoku ndaqoma andinawuza kaloku tata cha ke ngoku enkonzweni kaloku andithi ndiwile ndiyiloo nto ke ngoku iruzukile kaloku ndiwele kwi-pavement enye into yeah kuyabuzwa ke ngokuba hayibo ubutheni hayi kwanyanzela andizokwazi ukuyoxoka endlini yenkosi ke ngoku hayi andizokwazi hayi ke ndayithetha uba hayi ke bangcwele kwenzeke oku yeah iyazi bakhange bandibhelieve bazotsho ngoku hawu batsho mva uba hayi kaloku thina bacabanga ukuthi bekwenzakalani pho andiyazi khange bayibhelieve kodwa izinto tata andibablame izinto ezazenzeka kum nami umuntu mhlawumbe umuntu osenzenzeka mhlawumbe emntwini okufitshane nami ndandingazuzikholwa nami xa izithetha because nami tata mna andiyazi uba noba kwakwenzeka ntoni uyayazi mna tata iyadi yethu kwangena imoto eyi-1 bakulala imoto eyi-1 ndithe uba ndibe neyam imoto kwanyanzelwa uba ndiyoyibeke next door uyolala next door ingalala apha endlini okay uyahamba la tata wayenza ntoni tata ngeli xesha lamayeza wayisuka eyadini yomnye umuntu la moto yam afika ogalela amayeza kula moto eyadini yomnye umuntu ay so yabona into ezinjalo xa uzibalisa uba zenziwa ngulo muntu enditshate naye ukhona umuntu oza-understand zi-unbelievable impela akekho umuntu ono-understanda loo nto saqhubeka ke ngoku tata yaqhubeka le meko futhi nje ndinyamezele umama ke ngoku tata andivani nomama ke ngoku umama wakho wena uvani naye manje yes isizathu siyi-1 ubuza into umamam ufuna ukundishiya nabantwana because le ndoda iza kubulala intoni uyihlalele apho yeah wayebuza umbuzo oright ewe ungena ndizo-understanda ngoku lo mbuzo lowo umama sade sangathethi umama angasazi phela nozokhola zisami athi ndayiphendula ikhola yakho mhla wandixelela into obuphumile kuloo ndlu kulapho kwenza xa ndiphendula ikhola yakho hayi kwakufanele akhathazeke tata ndanyamezela uyamazi uba lapho tata ngenye imini wabhala ileta
wayesaka umama umfundisi Mm. wathi mayithunyelele umama ezilalini ubhalile bangaba awuzomthatha uzazomkhupha endlini ngebhokisi Oh. ndaqhubeka ndahlala mina diprotecte ngaleso sikhathi wena yini le kwenza ukuthi ungathi nje ayivele ngishiye lento ngihambe ayikavumi ayikatsho inhliziyo tata oh and yazi yona nto ne akukho wise dad ukwenza into ungokoneliyo okay because izawubona usenza izinto ezifani apha umani uhamba phaa ngasemva usenza into ezifani ndandithandazela umthandazo wami although ndandingathethe ebantwini ndandithandazela nasendithile kwenkosi ndathi bawo ndiyabona uba apha ndiyayibona exit point ndiyayibona uba ndiphuma phi ngoku but ngicela apha ndiphume bawo ndingenzanga mikhuba apha okay ndiphume kulomzi ndingenzanga mikhuba ndiphume inhliziyo yami ixolile okay yes uthe ke tata isazama ezonto ke uba ngaba uzama ukundibulala uzama ukuthini futhi ngokwakhe ke ngoko yeah kwazoba emsebenzi enkonzweni abazalwane banamaphupha amabi ndathi abaphuphe ndifile athi omnye uphuphe mhlambe babayithuba bayi3 ngexesha liwa ngobusuku obuyi1 athi omnye uphuphe esesingcwabeni sam uphuphe ndifile into nje ezinjalo ezifani yaqhubeka umama umfundisi kwakungena ii-calls kungona ii-SMS efonini yakhe uba sizomfumana noba ungathandaza kangakanani samfumana yena hayibo uzawufa ukufa ukusizamfumana okay so kwakuyilo meko injalo futhi izangoma zakhe zazimtshela ukuthi bayathandaza so babesabisa yena khona ezoyika ukuthandaza mhlawumbe kuzothi tata wazophupha umama ngenye imini sithi hey baba ndiphuphe indlu yakho igcwele andazi amanzi amdaka igcwele iqhwa ephuma pendlini ndabe ndandivile ba amanzi amdaka ayonto right ndabe ndingaqinisekanga ba athethe ukuthini yebo ngenye imini tata ukuvela ke ngoku kokuba ndizibona uba ndiyaphuma but mentally andikabikho ready uba ndiyaphuma but ngoku xa ndiyijongile kwakuzi-signs ezithi ke ngoku semnyango ke ngoku uyaphuma wena apha kulo mtshato first thing eyenzeka before kuzoba nezi-signs ngenye imini ndihlela apha endlini ndihleli ndodwa ndike ndicima i-TV ndandithanda mos ukubukela i-TV ndicima i-TV ndithi inkosi ndiyakwazi uba yandiva ngicela ukuhlala apha ecaleni kwam yonke uyibonile mos yonke lento ukhona uyayibona yonke lento yenzeka empilweni yami yes kwenzeka ntoni ndimo-shape ewe sendizibona into yoba lo mtshato unengxaki nawo but ndizimo-shape mna okay personally kwenzeka ntoni kutheni uvuma obubuhlungu obungake ndidlule kubo and ndindodwa wavele wasusa bonke abantu ebendicinga ba xa ezikuvela izinto ezinje mhlambe bangakhona yebo inkosi ke ehlala emazulwini ke tathi ithembekile yeah yavele yandiphendula ngihlele ekhawushini kanti yavele yandiphendula yebo wathi yonke lento yenzeka kuwe you are not a bad person okay it's not that mhlawumbe ndivuyela into obisenzeka kuwe wathi babala kukhona yabona lento yenzeka apha kuwe baninzi abafazi abaphandle abadlula kwesisimo odlula kuso sure baninzi abasezawudlula iqala apha kuwe and ayiphelelanga baninzi abasezawudlula kulento ndivumele ngaboma apha kuwe so that xa bethetha nawe you will understand okay and uzo-understand nje you will know what to tell them uzawubaxelela into yoba ubonile umsebenzi wami kuyo yonke lento ubisenzeka kuwo undibonile ndihamba nawe uzawubaxelela ubukhona uThixo uhamba nomntu kuyo yonke lento ngiyakuzwa ndithi ke mna ke hayibo Nkosi yebo kusese kubanjena wathi ewe ndiyaqinisa kwabuya amazwi kamama umama esithi Thixo uyaqinisa kule nto wena usebenza lo myeni wakwasho yebo uza komelela kuyo yonke lento abuya ke ngokulama ndambona ndim-understand umama ngoba seyiconfenywa ukusukela lo mini ke tata inkosi iniphendule yebo kwavele kwalula elifeni yami kwavele kwangathi khona into ethe esukini okay yebo kwalula
zenzeka futhi izinto waqhubeka yena engulamuntu anguye but iattitude yami yabitshintshile ngenxa yento endiyivile. Yes. Uba okay, the guy, yes, he is a bad person. Uba ndingoyibeka ngolo hlobo. Yebo. But there is someone behind. Okay. Oh, mina khosi into bese ngiyizibuza yona ngilonge kulalele ngithi mhlawumbe uzothi kwangesuye nomuntu ngangishade mhlawumbe umuntu yena. Hayi. He is 100% human being. Hey khosi dawe nje uqoqa ngakhona it sounds like akusomuntu lo. Hayi ngumuntu yabo ingazathi udisguise njengomuntu umuntu yena. Ngumuntu. Yeah. Uyaphila ukhona uyaphila. But uyasetshenziswa yena. But inkosi ibivumelana mama yenzeke kumenzeke kum. Why? Ndibuza ke ngoko case fine ke yenzekile. Okay. Ayikho ngenye indlela ke ngoku noba enokwenzeka ngayo ibinokwenzeka mhlambe ingabi ngomtshato. Yeah. Kutheni isentsho ngendidlule mhlambe kulento okanye andiyazi uhlobo luni but ingabi ngomtshato. Ngangayifumana itata impendulo ngalamzuzu. Inkosi yasebenza ke ngokutata andithi bendithe ndi broken ndi beyond. Yes. Yaqala inkosi ke ngoku ukulungisa indlela endicinga ngayo. Futhi nami tata kwandazibona ba hayibo ingathi ubona ngathi kusile bendiseni andizabe bendiphi but isahlela lapha emtshadweni akayekanga but ke ngoku nje bengayekanga nje wenze izinto zakhe mina sendikwenye level andisekho kula level yakhe. Okay. Ndinane ndawo engathi ufuna ukumunderstanda. Okay. And ngoku ukungabikho kwakhe ndiva kamandi ngathanga ngabuyi kayeqomba qala bendibabhlungu myena nami xa ehamba endishiya ngoku xa ekhona kuba inobuhamba nini kanene nalomuntu Nkosi yami. Yes. And ngoku tata xa ndimjonga Yeah. engathi uyafuna ukubuyela ezingqondweni. Oh, okay. Uyafuna ngokubuyela ndibona nje nokwenza kwakhe apha endlini qha ke ngoku wenza i-timing ayisekho right. And ke ngoku mina sendi accept everything. Beside ukuthetha kwenkosi empilweni yami sendi acceptile into yoba this is not for me. Mina ndisendaweni wrong. And ke ngoku ndi acceptile hence ndizawuthi xa ngabe khona i-presence yakhe kungabikho mandi kum. Kube mandi xa angakhoyo. Yebo. Saqhubeka ngodata aqala amaphupha apha kum ke ngoku. Ndaphupha. First dream endaba nayo. Yeah. Eyesibini beside lezi lephasi. Eyesibini ingathi ndihlela apha endlini tata. Yebo. Andihamba nansenza ntoni. Ndifake le ring mos. Le ring ivele tata ndijongile ivele ivuleke kanje. Ivele yabona mos ring. Yes. Ivele ivuleke. Ephupheni. Yebo. Ivuleke iwe phansi. Bengathi like ucrack kanje. Ivele icrack ivuleke icrack. Yes ivukale xa seyivuleke kanjalo ne. Ayibambi kala sazubamba. So iwe phansi ndothuke. Ndibuza noba liphupha nini ke ngokweli. Kudlule tata iveki okanye 8 days yenzekile. Yenzeka ku physical. Ndihleli. Yavele yathi iring. Ndihleli. Yalanga yavele yenza lanto ibiyenzile ephupheni. Yavuleka yawa. Hayibo. Inhle kangaka. Enye into tata eyenza into yoba sibambelele singabantu abangomama endaweni abaninzi abam-understand umuntu ongumama akakhawulezi ukunikezela emtshadweni. Ezinye izinto ezisenza into yoba sicinga uba mhlawumbe ilanto bakuzolunga mhlawumbe uzawutshintsha mhlawumbe kuzawulunga xa ndiphuma apha bese ndingumisi sibani abantu bazawuthini abantu bazanjonga ngolunye uhlobo kwamna ngoku ndizawutshintsha enkonzweni bese ndibizwa mama ubani ngoku bazawuthina xa bendibiza ke ngoku ndizawuthwani izinto ezinjani yebo mazinto ezingabhadlanga ezo impela ube uzawufa ulibele Nkosi yabama asincede ubambelele into enengekhoyo yo yenzeka ke lento tata yaphuma ke ring. Yebo. Kanti ke ngoku sekulungiswa my way out. Nyaphuma iring ndaqhubeka futhi ndahlala. Hayi akho nto ethi ayikafiki itata into ethi phuma apha ndahlala. Nering leyo eqhekekele engekhoyo. And futhi awumtsheli naye because communication ayikho. Tata lo sisi mina uyabona nje uhamba phe estradweni. Yeah. Udibana nje nomuntu ohlala kwesa strade singapha yana umazi ngiyagqitha nje chu
akho nto. Xa ndimbona nje akusekho nento ethi mbulisa. Ubukhona endlini ndiyambona, ubukhona uba akekho endlini ndiyabona uba akekho. Iphelele apho. Yeah. Ayikho enye into. So siqhubeke ke nalento ke ngoku sendizibona ba ke. And ngokubawo usebenza ngami ndiyalunga. Ndiyazibona uba oh ndize ebantwini ke ngoku. Yeah. Ndiyalunga, ndiyaxozwa, ku right nje ndinobudlelwano obuqine kakhulu nenkosi ngoku. Yes. Kakhulu. Ndiyathetha naye, uyandiphendula, uyandivusa ebusuku ndilele, athi kwenze koku noku, enjoya la nto ke ngoku. Ndiqoma yazi inkosi xa inonzeka lo tata bekhona yimi kule bed angangathethi inkosi ngenxa yakhe. Ngona ngabikho. Ndiqhubeke ke tata, hayi inkosi indincede ke ndiqhubeke ndincedwa ndihleli kule ndlu endihlukumezeka kuyo. Bathi ngoku okukuhlukumezeka kum akusena impact. Yeah. Akayekanga, akusena impact. And wenza sure into yoba ufuna ukundibonisa into yoba wena ndikufuna ufile man, andiyazi ba ndizawuvela ngaphi, ndizakwenza ntoni ukuze wena ba awukho. Yibe ndisabambele kulamazwi oba mina na umphefumulo ngakhutshwa nguwe. Hey. Singenzeka izinto kodwa nothi wami umphefumulo ukhutshwe nguwe. Yebo. So ngenye imini ke ngoba ndihleli ndilele. Ngelo nephupha man dada. Ukubone lana ba ndangayazi ngokhonto ukuthi ayivision ngela xesha. Oh. I will say ba inoba yayivision. So ndihlela kokwenzeka le ndisetruckini, ndizibone ndisetruckini. Ndizigqibele lapha endlini, ndive ndizibona sendisetruckini, and le truck iyahamba. Yeah. Zezi strike uyayibona ezimile njenge-bakery, uyabona ivalekile. Yes. Ndilapha ndichophe esitulweni, kunezitulo abasihleli. Kunabafana bayi-3. Abafana tata banxibe kakuhle xa bajongile ngabafana bevangeli, abantu bakhonzayo, banxibe kakuhle basmart. Yes. Ingathi ndibabukele abasebahle nabayakhonza. Asuko yi-1, andibe into abayi-3, asuko yi-1 azohlala ecaleni kwami. Sifike sincokole futhi incoko ivane, vele sincokole nje ngenkosi. Incoko nje ivane kube mandi. Azothi apha embonweni. Ayisenhle ring yakho. Xa ndiyijonga tata, inhle ngiyami ke tata. But ikhona ngoku ndiyifakile apha embonweni. Yes. Athi ayinhle iring yakho. Yo andincumanga tata. Ndivuya ndibanconye iring yami. Yo hayi. Ndiyabonga ndijonge phana hayi ndiyabulela enkosi. Andimadlo tata wasuka ngathi uyasiva. Kodwa njengoba sincokola besibona asivani, bahleli phana abangcona nathi silapha. Besuka weza straight. Wafika wayema kangahlanu uhlala phansi wathi yo inhle sisiring yakho ndaqomba ibethi nana icaba inhle le ring kusuka la asuke naye phayana zoncoma le ring. Caba inhle nyani le ring. Athi inhle sisiring yakho. But i-problem iyi-1. Ngiqale ngona ndivula amehlo. Hayibo lo muntu ebaqhiwa ncoma iring na sekube ngxaki ngoku. I-problem iyi-1. Wena uThixo awurecognize umshado wakho. Ebusweni bukaThixo unawutshadanga. Yebo. Kutsho mina ke ngoku andiva. Yebo. Ebusweni bukaThixo Thoma ngizokuxelela. Ebusweni bukaThixo unawutshadanga. Zange watshata. Ndithi mina hayibo mina ndingumisi sibani nje. Uthe ke yonke lento wona wayiqala wayenza nge-1 kaDisemba oyibiza ngoba ngumtshado. Wazenzela. Thixo bengekho ku. Yo. Ebengekho. Okay. Umtshado wawunconywa ngabantu. Uba waze wamhle. Waze wasikelela kumtshado kaBabalwa. Then inkosi ithi ayikho, ibingekho. Uthi jonga indlela eqala kwindlela owatshata ngayo. Indlela owatshata ngayo wangena ngobungcwele wena enkwelanto ke emtshadweni. Sabuya ingqondo. Hayi tata lokho angene ngobungcwele mina ngene ngesijolo emkonzweni. Yes. And kaloku mina xa ujola tata xa sesiface reality. Uyalala. Izwi lithi awulala ungatshadanga. Andingena ngobungcwele mina emtshadweni. Inkosi iyangixela ke into ba yonke lento wena uzenzela. Ndibuza inkosi ke ngoku yavumela ntoni? Uba ndingene ke ngoku senjoke ewe ke mistake
Yasese nje yavuma uba mandingene nje ndinxiba ilokho ezimhlophe kanti ayikho. Iza kulanto uba yabona ke batatsha bangu. Inkosi iyakwazi ukukunika into uyithandazela ikunike. Okay. Ebeyazi ba iyo yakho. Yakunika. Ubukhumbula kahle tata. Siza yezweni. Yeah. AmaIsrayeli. Ano Samuel. Yes. Okhona obakhokhele abamnikwe nguThixo. AmaIsrayeli akope izinto amasiko nezinye izinto zezinye izizwe. Okay. Lezo zizwe zinenkosi. AmaIsrayeli athe afuna inkosi ezobakhokhela. Okay. uThixo lithi ubanikile uSaul. Yeah. Wabanika uSaul. uSaul wenza ntoni? Yeah, sengiyakuzwa. Ndiza kule nto ethi tata uThixo uyakunika into uyithandazela akunike ngoba uwayifunayo. ngowayifunayo ungumntana wakhe. But Yeah. along the way la nto leyana uzawuyazi ba zange yaba yakho kwasekuqaleni. Yo. Ekunikile. Yeah, ngiyayizwa leyo usho impela iyenza sense kakhulu. So the reason behind that uShabangu bamantu belapha Yeah. is to warn abantu abatsha. Ndisaya nakho mama is to warn abantu abatsha abasindisiwe. Umtshato ngokaThixo. Yes. Uyabona ke ngoku kumne ya uThixo yaqakisa into yoba uyakwazi ukuzenzela umtshato because nandandizenzele umtshato. Wavuma wandinika. Yebo. Umtshato wandihlukumeza ubomi bami bonke. Yo. Ndahlukumezeka because bingeyo into yakhe. Yeah. But wathi ngoba unguThixo nenceba waphinde wabuya wazongenelela esimeni sami. Ebona ndiyamdinga kulento bendizifunele yona. Uyandinga ngoku and I will be there for him. Yebo. Waphinde wabuya inkosi yavuma yenzeka. Waphinde kwakulento bendizenzele yena yona waveza icebo lakhe. Yo. Yebo. Uba nje baseke lapha ke ngoku. Makusese kuvele lami icebo. Yeah. Uzawukwazi ke imini ukuma phambi komama bexakene nento besemitshatweni kanti imitshato abazenzele yona andikho. Ngoba tashabangu into ozenzele yona uyabulaleka kuyo. Ubuyamkhumbula uDavid esithi phansi akwazi kuyibeka kakuhle ba abokha indlu inkosi ingekho bayabulaleka bakhi bayo. Uyabona kuyakhiwa kodwa inkosi ayikho. Kodwa niqhubeke nakhe. Kuyakheka ingekho kodwa tata the consequences. Hlezi kuzoba nama consequences. Exactly. Hey lento lena iyinkinga isibuyela manje ekuthenini azathi umfundisi okuhlanganiswe inkosi akekho yokuhlukanisa. Kodwa ithi inkosi mina ngisuke ngingekho. So kunemshado ekhona okungathi noma bedivorce abantu bakhona vele bekuvele umshado vele. Yes, yenzeka. But thina singajaja the way esifuna ukujaja ngakhona. Awuzibani wa divorce ini but inkosi yona ibithi hayi mina ngivele ngeke ingekho bazenzela. Kwangisumshado. Ubengomshado. Yeah. Kakuhle mina ndangihlalisana mina tata. Because umshado into yenkosi. Inkonzo engcwele. Yes. Wenkosi. Yabona ke xa uzenzele ke uma sihlalisane lo. Benhlalisana mina. So abantu abatsha umtshato uyathandazela. Umtshato ucelwe enkosini ngoba ngowenkosi umtshato. Inkonzo yenkosi. Yebo. uThixo umtshadweni uyakhonzwa. Ayiyo lento umtshado esicinga ba yiyo. Ayiyongo. Lento esicile lesi abantu abayingenele emtshadweni. Ayifuni uthetha ngabantu abangakholwayo. Ndithetha ngabantu abakholwayo. Yes. Yonke babukhazikhazi ocumba ukungenela emtshadweni ayiyongo. Umtshado into yenkosi akhonzwa ngayo. Ayonto yodlalela. Ideep le ndaba yebo. Akudlalelwe emtshadweni kuyokhonzwa inkosi phaya. So ndizolumkisa abantu abatsha abasenendlebe ezithe efuna ukungena emtshadweni. No, it's fine. Ayonto wrong. But uthandazele. Yes. Ucele. Uzawuthola oyena. Ovela enkosini. Yebo. And isozubulaleke kovela enkosini. Asozubulaleke kovela enkosini. Okay.
Yes. Kunomama tata ngoku umuntu ongayazi noba uyabona la ndlela nifila ngayo. Yeah. Kukhona omama abafilo lo hlobo. Nangonje bandihlela apha kwakho. Kukhona omama abafilo lo hlobo. Abangayazi ba ndizawuthetha kubani. Ndizawuthini? Efamily ndizayiqala ngapi? Oh. Yeah. Ndizawuthi xa ndiyithetha especially dad yazi dad kukhona into engavi ibhlungu ndixelela. Lani abantu bakuwonishe ngento. Ungamameli. Yes. Umzekelo xa uzawungena emtshatweni kuthiwa ubani asimqondi mani ukhe wathandaza ngalo muntu ofuna ukutshata naye. Eyona ke tata leyo into ne ezawukwenza into yoba uthi sowungevi kamandi ucinga amazwi abo uqomba ndikuyobaxelela. Oh. Anibuyeli uphinde ndiyoconfirma laa nto bebeyithethile anibuyeli. Hence abanye befela khona. Siba khona tata i-red flags. Ungekangeni ziba khona because nakumtata zazikhona i-red flags. Hoyi but kaloku tata besethethe ngomtshato ngokanisakwazi sentsho noba ndiyazibona ezo nto ezo. Ndiqoma zawuhlanjwa phambili uthi uba uyahlamba zonke izono nezo red flags zawuhlanjwa phambili inkosi. Yeyi. Akunanto yohlanjwa. Akunanto yohlanjwa tata. And akunamuntu ozotshintsha because abantu banemistake yomuntu uyatshintsha utshintsha ntoni umuntu? Ayikho into ekuthiwa ukutshintsha umuntu ungumuntu. Uzawutshintsha umuntu. Yeah, that's the mistake esiyayisiyenze. Ngizomshintsha. Hayi tata ayenzeki. Umuntu ngumuntu kaThixo. Umuntu utshintshwa nguThixo. Kuphela umuntu uyapretenda ngoba esakufuna. Enze ngathi uyashintsha. Oh yes. That day wayithola lento ayifunayo. True colors. Nandixelele ke futhi ndebutata kanganifihla nokunifihla. Kanganifihle. Tata ayike. Lento bendiyifuna ke ndiye ndayifumana ke. Nansi into ezokwenzeka ke ngo. Apha kwam kwakwenzeka oku noku. So abantu abatsha bathandazela imitshato bazalwane thandazelana imitshato xa nicela celana enkosini. Yeah. Emitsha and umtshato oze ngesijolo. Sekurongo. Akusesiyo. Hayi tata. Uqale wami uyolala uphinde ubuye uzothi into kaThixo kodwa inkosi ithi ezwini ongatshatanga akalali uqale wena uyolala uqhubu uzobuya uthi into kaThixo le. Tata uzababhudisa abantu because albazalwane ngoba bafuna bathandaze oko bathandazela le mess onozifake kuyo because uzifaka kwimess. Yazi deep indaba azidibani tata ialtar yalantu because lamntu lakala nto nedibene noThixo lantu iwest tata uvele uye umbona into yoba akakhonzi nokhonza akho nento engathi iwest ke tata sekurongo ke ngoku nabantu bayakhonza uba nikhe naqala ngongo left naqale najola direction yayo lonto leyo ayibheke enkosini. Manje sebekhona sebebaningi abaqale ngaleyo ndlela bagcina beshadile kodwa. Ithiwani singathi bekumshado like omunye yazibuza ngiyazi vele futhi baningi noma ngeke ngiba point but because isemhlabeni ngiyazi baningi abaqale vele ngalendlela bathe sebeqalile but ekugcineni bagcina sebeshadile. Exactly. Then kwenzeka ntoni kuhle okanye uza kulombuzo wakho yilokho ngifuna ukukubuza kahle ukuthi sebekhona sebeshadile. Yes. Benze njani? Akho nto irongo yenzekayo. Abaqalanga right. Benze njani ba divorce? No, that is not late. Iyazi inkosi iyazithanda tashaba. Ba divorce? No. Apha so divorce uba ngaba khona ingxaki khona emshadweni nabo. Akukho late ukuthatha umshado wawo senkosini. Baxelela inkosi basiqale ngonyawo lurongo. Akukho late dad. UThixo uyazithanda. Uyabathanda abantu bakuThixo. It's about uthatha umshado usenkosi. Yes, siyavuma. Umshado wethu bawo siqale ngohlobo lurongo. Okay. Sizise lo mshado ke ngoku. Sicela wena bakhona kulo mshado. Okay. Because ngoku besuqala ubungekho. Sizenzele. Ngoku sivile into yoba wena uNkulunkulu ohamba nabantu bakhe emtshatweni sizise lo mtshato ke ngoku. Okay, ngiyakuzwa ke. Akho sidingo soba abantu maba divorce. Kungekho nto eyenzekayo but because of mhlambe uvale testimony yoba ningeno ngonyawo lurongo. Thatha umtshato wena usenkosini ni repent qha kuphela. Oh yes. Ngaphandle kuma ngabe ukuthi isimo esifana nalesi. Esam, hayi ke tata uyaphuma hayi usendleleni ngalokho wena. Ubongo sokwesisama isimo hayi mina khandi ichuzele kwa iway out mina iway out tata mina ndayiboniswa
Yebo. nangu umnyango uphuma lo bungene ngawo uphinde ubone phuma because akho kwalento kuyo wena. Yes. But tata xa ngaba to ba no reverse kancinci uba ngabe inkosi tata siyayimamela. Inkosi mina ithethe nami kakhulu even if tata ndandinga understand uba kwenzeka ntoni. Uyayazi mina tata kwela xesha bendisemtshatweni wami eqomabili ixesha ndize bendispenda ndihle ndoda because lo bhuti bendithe bengekho bendihlala uba ndibukela iTV tata bendiba nento ethi bangaba ndibukele mhlambe umtshato ndiyawuthanda kumtshato kumo wami. Okay. Ndibukela umtshato ivele igown kamakoti etanda ndenza into ngomhlola mina ngondihleli apha ndinxibe because lana yaqala mani kusekwa ngoko ndisanxibe ezampahla zobumakoti xa ngibona ilokho ephaya yomtshato eyami ilokho kutshona kutshona yeah hayi man ewele lokho inhle man yo akoda bathe yam ingase bekuthiwa mhlambe at least ibe ngu long sleeve ibe buvaleka yabo manje designer ilokho yami kulalokho endibona pha design umtshato wami kulamtshato ndibona pha whereas ngisemtshatweni yo zibuye ingqondo le hayi man ndenza ntoni na because ushadile kutheni ngondiphinde ndikubona mina olwami usuku inkosi yami yo ngasuliblesse njengolusuku yabona lisuku labantu ndibukela iTV ndiyathetha yo nuhlelo suka yo inhle manje lo umtshato wami ngasube njena kusuku wabuya ingqondo ba hayibo ndisemtshatweni nje ngoba lo mtshato endithetha ngawo uyabona ba yayibona into yoba wena nje la ukhona ulahlekile ish so ikhona tata imitshato esizenzela yona ikhona uba ndanzizenzele tata which means ikhona neminye impela uma ngaba ndedlula ebuhlungweni obunjeyana bakhona omama abasadlula kula pain namhlanje nabasezodlula because bakhona basaprepare kukhona kukhona abalotyolwayo apha kulo wesihamba lohlanu kukhona bazolotyolwa ngomso bezawungena kulo mtshato endingena kube ndikuwo and omunye uzoyibona yona le video aphinda athi ayi kodwa kwami ngeke kufane nokwakhe hayi mina ngizothandaza hayi mina kwami kuzoba ngcono uba yiyo ke yenkosi khohlwa yeke mntasekhaya ba ibe nje inkosi ayo yenkosi hayi mntasekhaya yeke ya uyabona uma ngabe uthi cha yena kwakuwumuntu impela hayi ngumuntu tata ngumuntu amaxhosa kuthiwa ngumuntu ebantwini ngumuntu ebantwini uyaphila Nkosi yami uyaphila andimazi ke tata ubuyibonile le podcast yes enoba uyawuthina mazi after na divorce azange kusokolisa during that period yok divorce tata xa ngabe into seyiphethwe sisandla senkosi akhona akusathini nganeni akusekho bunzima abubukho ubunzima yes as long as wamamela ivoice kuba inkosi ithi yenza oko tata ndadivorce ndayofayila idivorce ngoDecember yanto uba ndithi ndiphume ndangena emtshatweni nge1st kaDecember ne 2012 kuzawuqala u2013 yes ndaphuma emtshatweni wami ngo2018 ngoDecember 1st kaDecember ndaphuma emtshatweni wami 2018 mid December ndawofayila idivorce okay zaze yenziwa yonke iprocess waniwa kuthiwa nguseva izonke yonke lanto yakhe phofu ke tata before idivorce kukhona ne-court interdict ikhona ne-protection order lo seniziprotecta ngoku against him so wasevwa walantuka wakho the sheriff yamxelela uba imfumene walantuka yamseva wafuma nikwa idate sanikwa idate yes eqaleni kwaJanuary sanikwa idate wangayi ecourt akaya ubuyile ke ngoku ungumuntu ofuna ukulungisa izinto ke ngoku kwangoku ngoJanuary kanti baningcima ngoDecember ngoJanuary seke bona ne divorce ke ngoku okay andimanje mhlawumbe waye act ngoku ngenzoba lo bhuti wayegudi gqithe acting ngenzoba nje waye act sa first week safumana idate akaya kwalapha kuJanuary tata phana mhlawumbe u15
Saphinde safumana ukuqoma into eyikhawuleza. Saphinde safumana enye idate. Waya. Yeah. Ya through divorce. Just like that. Yeah, no hassle. Ya vele nje ya through divorce. Mina ndadivorce ndinyanga ndafile idivorce for inyanga eyi1. Kwinyanga yesibini ndadivorce. Wow. Ya kwasengenelela inkosi impela. Futhi ama-sign yayisingenele kakhulu. Ndiyahlala ndiyarenta ke ngoku kwenye lokishi. Yebo. And ke ngento endayithanda kulaa ndawo nandihlala kuyo akungenwa njena kanjani kwaku-secured. Although i-security zazingekho egeyithini but wawungangeni ubuze kum ufuneka uzovulelwa ndim wawungangeni wawungakwazi ukungena. So into eyenzeka ke ngotata ne andinthe ndivuke ekuseni ndiyaphangela phanga e-5 nandibe ndiphuma endlini. Nanxa ndivule egeyithini ndiphuma mina tata nanku upaka apha imoto. Awu. Past 5 ndibuza bufike ngabani endlini xa bufike ngaba. Yo. Ndibuza uzothina. Yeah. Hayi benifuna ukubona right. Yo. Hayibo. Hayi ngomhla wayenza tata noba into engayinyanga almost inyanga senza lona. Ndibuza uyani stock wenza ntoni? Athanza ngobubi mina qha ndifuna nje ukubona right. After yonke le. Yo ndithi ngaphakathi kalo lanto nandiyidinga tata ngokya. Yebo. Andidingi yalo ngoku. Uyenze endaweni erongo. Eish. Ya timing impela isibhede kakhulu. Hayi tata mani labhuti mani yo. Wayene energy nje engumhlola izinto wayezenza. Uzothi ngondisendise phaya but ngose ndizibona ndiyaphuma. Yebo. Kwazothi ngenye imini tata emsebenzini. Ndandisuka ngaphandle. Ngiyakwazi umsebenzini ndansi lunchini ndidibane nomnye usisi. Athi hayibo. Ntombi njengoba uhambela phezulu kangaka. Ihlazo ekuthiwa welenzile awulidanelanga. Ndithi ihlazo. Athi ke nake ewe. Ndithi into ndenze ntoni? Yeah. Aza lo niyatrend apha emsebenzini. Ndithi hayi ndenze ntoni? Wena nobani niye nathenga isikole ke tata ngotsotsi. Oh. Nithenga otsotsi. Uthenge otsotsi wena. Uncediswa ngubani? Uthi makabulala umyeni wakho. Yabona tata ujika lento beyenze exactly. Yenziwe ndim ngoku. And tata and futhi shame wasucceed tata. Ndangumuntu ombigqithe emsebenzini. Ubona umbulali kaloko uthengela umyeni wakhe isikole. Uyayazi batata nathi nxa ndiphendula because yacaba and inkosi yenza tata kum lento ne. Yeah. Ayafikelela ezindlebeni zami. Ngalomzisatshisa. Mina ndizoyiva sekuthiwa lento ivakale last week uba wena wenze oku noku. Yeah. Ngoku noko seyehlile ngoku. Ndithi ke mina okay ndixakiwe manxa kubonela nto tata xa ungaba mhlawumbe undingena kule floor ndiphangela kuyo noba ubuva ixesha ubuseza eziphasejini bakuyathethwa kodwa xa uthi gqi wena kulicwaka okay isiyabuya ingqondo ke ngoku hey simani bekusenziwa lento mani okay bekuthethwa lento ndathi ke kuye no is fine siyazi intoni kuthiwa lento ndiyenzele no akho ngxaki yazi ndathi ke ngoyinto ezakwenzeka ne yabona inkosi kamandi usindisiwe because yayingusisi wasewayisini ndikamandi usindise ndithi inkosi ngenye imini istory lento ngixela yona uzawusigcwalisa nizawazi ba kwenzeka ntoni anuzuyiva ngam because naleyo bamthengele lo bhuto otsotsi aniyivanga ngam izawuphinda ibuye ke sisi ke siyayiphelele ke ngokuniva kwenzeke ntoni hayi tata ndabe ndiyaphuma ke ngoku emtshatweni waphela umtshato ndadivorce yonke into nje futhi nje kwavele kwathi cwaka because wayeka nalento ufike ndithi xa ndivuke ekuseni ndifike ehleli ngaphandle yadini wayeka kwathi cwaka tata wazothi noba after 6 months wazondifonela ndibuza bhuti ninganceda ngantoni ngicela sidibane kodwa ndifuna ukuyithetha athi sure phofu ke tata ke ngoku andizi-understand yabona uphuma kwam ndavele ndamoyika jonga ndandifriza mna noba ndisezirobhotsini ndibona imoto efana neyakhe ndifrize ndiqomba ndingenza ne-accident kubuya yonke lento beyenza ndiyamoyika ke ngoku kubuya yonke lento beyenza ndiyamoyika yabona imoto i-orisi ika-2016 takotoyota kundithatha ixesha tata ukungathi xa ndiyibona endleleni esilver ndifrize
So azothi ucela udibana nami. Yeah. Ndiqomba ufuna ukuthini? But ndiqomba okay manje ndivume ndithe mina ngicela siyodibana epolice station. Okay. It's fine. Singadibana kanti kwazodibana epolice station. Nyani ke ndafika seke emisile epolice station. Azothi kanti tata uthunywe inkosi. Okay. Le nkosi esikhonzayo. Yeah, Jesu Christ. Yakuye. Yes. La nto oyithethile eyoba wayefuna ukukubulala. Yeah. Bomxelela bayivelaphi bekwenzeka ntoni. Right. Andisele ndayiyeka inje khona xa manje uzumbuza ba ivelaphi ke ngoleyo ba mina ndazi ndakuthengela izikole because nguwe kaloku endikwazi ubuthengela mina khandi imbuze next dad. Yeah. Yathi inkosi uzahamba uzawuyithetha kuye umxelela. Wafika tata ingathi andimazi ingathi ngumuntu lo anazi ba kwakwenzeka ntoni. Wathi uyakhumbula emsebenzini wakho kusithiwa wena undithengele izikole. Yebo. Ndithi ke mina ke ewe ndiyakhumbula lo bali. Ndiyakhumbula kahle lo bali. Hayi into yenzeka because nani izibuza umbuzo tata. Zonke izinto azithethayo kule nto ndimthengela izikole. Une information lapha ngaphakathi emsebenzini and understand ba but ndiyabona ukhona umuntu asebenza nayo lo bhuti olapha ngapha okufitha lapha kuma apha emsebenzini. Yes. Istatement zakhe zinto zalapha ngaphakathi banqandi azuba uyithathephi. Hayi ke tata. Wathi uyakhumbula ndithe mina ke ewe kuthiwa watsho khange utsho kumse ndive mina emsebenzini seyitrend. Yeah. Wathi umuntu endandisebenza umuntu wayendikhuphela information ngawo emsebenzini kubani. Ndithi ke mina athi ewe ngubani owendikuxolele yonke nalanto yezikoli ndathuma yena uba makahambe bayongcolisa igama lakho emsebenzini. Ndithi ngiyambona ukuthi xotela asikwazi uzilwela thina. Hey. Asilolu hlobo labantu abazilwelayo. Yeah. Uthixo istory singavela tata sibe half singapheleli. Inkosi yamakhosi izasigcwalisa noma usigcwalise after how many years izawusigcwalisa ezilonke besingcolisa igama lakho and ekwazi bizandla zakho zimsulwa. Yebo. Impendulo izawubuya tata noba ibuye after how many years. Yebo. Ndithi ke mina ke ndathi ndamlinda tata wathetha wathi ndathi inkosi yami ndiyabonga. Ndimjongile ndathi ndiyabonga nkosi. Yeah. Because la nto wayithetha yangcolisa gqitha igama lami. Ndabona emsebenzini njengombulali. Kanti usebenza nobani? Udibene nobani? Phofu ke lo bani ke tata undibiza mkhaya apha esikolo apha emsebenzini. Uzenza umuntu onice ohleka undibiza mkhaya. All along. Kanti usebenza nalo tata. Shu. Yeah. So ndiphuma emtshadweni onjalo ke tata. Hayi obhlungu. Ndiphuma emtshadweni onjalo. Kodwa nje inkosi yangenelela. Sesibonga ukungenelela nje wenkosi. So wena ngendlela oxoxa ngakhona omunye umuntu bekufanele ukuthi mayephuma lapho ahamba ama psychologist or counseling akwazi wahamba zonke lezo ndawo. No one that babe ndifunela abantu icounseling. Yes. That seke ngincedile uzabe seke igqibezela. Tata kaloku nento edaba ndema ndaba bold dathi inkosi incedile. Emtshadweni wami tata ndaphuma ilanga libalele kukuhle kungekho nix lo bhuti engenzanga nix and ndimbona ngokuba uzama ukulungisa izinto. Tata ndonwabile kungekho nix ekho endiphazamisile. Ndase ndasuka ndangena kwi bedroom. Ndaqokelela izinto zami. Wow. Ndathatha konke kwami ndazokubeka apha efront. Ndabiza itruck. Ndonwabe apha tata kungekho nix ndaqokelela into zami ndaphuma wayengandibelieve. Wayengayibelieve ba ndiyayenza. Ndaphuma ndahamba. So inkosi kutata ndiyibone pha emtshatweni. Yes. Ihamba nami. Yeah, impela. Indibambe ngesandla. So andikwazi ke ngotata ukuthi kuyo yonke lento endibona inkosi yenzile ndiphinde involve abantu. Khaye ngikwazi tata. Yeah. Khaye ndifune ukuba uyayazi ba like andiyazi tata mhlambe okanye life yami njani. Khaye ngafuna udumo lonke lubuyele kuye. Ndingazothi ndancedwa yi-psychology banje ndiyobona i-psychology ethile. Ndancedwa ndenza i-counseling. Yes. Yena yedwa. Amen. Ndavele ndathemba yena uzondikhanselisha, uzondihealisha, uzoyenza yonke iprocess. And wayenza ngoba uthembekile. Nakho khona right. Yo tata ndi right.
futhi kudala manje before umshado phela mawuzobala lesa story kahlahle nje omubi nje wayethi ufuna ukuvimba from kudala but inkosi nje ibilo kudala tata mina to be honest mina tata kwathi kudala bafana ndabhubha ngokwendlela obekwenzeke ngayo empilweni yami ingaba si story tata senye imini xa sendifuna ukuxelela into yoba usathane izinto nazenzile elifeni yami efuna nje uba mandingabikho uninzi gqitha kwenzile yebo mina tata bendithi ndiseKapa ndihlele eCape Town ebusuku mhlambe ndilele ndivuka apha endlini ngcwele abantu andilala ilento ndisho ba lithi libali le usathane nebendifuna tata ebendifuna futhi ebeshoba uzondifumana usandifuna nangoku akakayeki nale ndizoyiqala apha nje yimpi nje eyenye ndingaxa ndifike ekhaya kuthiwe nako wehleze ehluleka wehleze ehluleka nje isitha nje sahluleka kudala hayi ngoku mnawe usabalile nangoku ba uyawuzandifumana bengiba ukusherele umama apha iphupha benike ndaliphupha efike physically akadalanga tata noba 1 week back physically yebo engenamsindo wesifa so akwenzeki andikwazi ke ngotata ukuthi udumo ndifuna inkosi lishere nabanye abantu uqinisile lolwakhe yedwa empilweni yami because nangoku ndisaprotectwa nguye yebo akekho omnye umuntu undinani ungakanani undinani usaba na 12 ngoOctober wow akasazi futhi lesi story tata akabikho ready usesemncane but manje uzosibona la angasibona ke ngokube andikabantwana tata angasibona ke ngoku angasibona angasibona uzawukungona ke ngazonibuza ke ngokuba hayibo ntombi khayithethe ukuba kwathini ukhulume naye before mawufika nje endlini umtshele yebo asawuhlala phansi nogela sincokola hayi intombi endala bethi nani yakho yebo nje imiracle naye tata yaba ngeke xa ndimjonga niqonda ba eyona awuzazi wena busuka awuzazi uba wawunjani yebo utshintsha ikhala ezandleni zami ube purple ukujongile inkosi bawo hayi no siyabonga inkosi nje ukuthi ikuvuse kulesi sikhathi ukhuluma nje iqiniso ngempela abantu abazokhuluma into abadlule kuyo efana nale futhi nje ngisho ngithi abantu besimame ibahlukumezeke khona asebadlula but mental abakadluli so ukuvela kwakho I strongly believe ukuthi ngempela bayosizakala nje kakhulu sibonga isibindi nje sakho sokuthi uze ubulethe lobufakazi kuyacaca ngempela inkosi yenza ngamabomu ukuthi kulungile uzodlula khona kubhlungu kodwa nginawe ubona amandla ami ekugqibeleni uzoba njani uyavuya nje sakubonga kakhulu mhlawumbe kumuntu ofuna ukukuthinta mangabe awunankinga ofuna ukunithinta tata because after this baningi njengoba nje sixoxa lento baningi omama kungenzeka athole no baba bakhona abazodinga nje some kind of weights I don't know nawe ngokusizwa yenkosi andikho ke tata kwi social media because ndandikhona before ndandikhona ku Facebook but andisekho inkosi inikhuphile kwinto zelanto kaze social media ndino WhatsApp ne calls kuphela so ndifumaneka ku WhatsApp nakwilanto nakwi calls kuphela andikho ku socials I'm not on socials so ndingidlulisa inamba yami mawungamind ungayidlulisa mhlawumbe futhi hayi masithembe inkosi tata basenda ama WhatsApp kakhulu because ama calls azangafika ngevolume nawe ezokuxaka Jesu inamba yami ye calls no WhatsApp ngo 078 46 111 78 078 46 111 78 namba nifumaneka kuyo
hayi kulungile. Siyabonga nje kakhulu. Amen. Uzile waletha lobufakazi. Ngiyakuzwa usesenabo buningi. Mhlambe usazophinda ubuye ngelinye ilanga ngokhona inkosi. Inkosi ivuma. Yes. Amen. Ya nje ayigcine ke manje inkosi ikuvikele Jesus. more than before. Ya Amen. nje ilokhu ikuprotectile futhi ikusebenzise Nkosi, nje. ngiyabonga. Yebo. Ya wena nomntwana wakho nomndeni wonke. Nkosi Siphinde yami. sibonge nasemakhaya. Sanibonga nje kakhulu bazalwane. Inkosi nonke ayimgcine. Siyabonga isupport yonke nje niyilethayo Jesus. ngokuhlukahlukana kwenu. Ongakamamukela uJesu Kristu uzwilithi iqale kuphi indaba. Thola uJesu. Ngoba asazi nje ukuthi njoba iminyaka ilokhu iqhubeka sohlangana nani phambili. Manje mawungena Jesu awuna protection, awuna themba, uzero nje awuna lutho. Wena uyitshela ukuthi usambodi kanti lutho. Thatha nje uJesu abe inkosi nomsindisi and then yena uyoguide ngomoya ongcwele. Yabo nje uyohamba nawe empilweni Jesus. yonke. Ilokho Amen. nje ngakusho siyabonga. Amen tata. Yes. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.